Haukur, byrjum bara á þessari körfu hún var rosaleg Hvað ertu að segja mér það? Þetta bara hefnir maður, ég veit ekki, maður bara svo bara sekund eftir og maður neglir þessu upp, ég veit ekki Þetta var líka ekki, þetta lá bara þetta var hreint Já, ég, þú veist, Emil stóða með hliðin á mér og hann fór að segja þetta er róni, þannig það var ekki alveg átt svo að þessu fyrst, en þetta er gaman Leikurinn síðasti af sigur í frekar skrítnum leik, hvað þetta að segja þetta enn leik? Þetta það var svona úrslita, eða svona úrslita kemur bræður yfir þessu tímabili Menn voru taka vel á því og kannski svolítið að mistökum og svona En ég þetta var bara, þú veist, ég veit ekki, við vorum svona kaflaskipti finnst mér í leiknum Við hættum oft að gera það sem virkaði fyrir okkur og svona, kannski ekki að nýta okkur alveg Svona aðstöðunum sem við vorum í, þegar vorum komin nokkuð stiga á En þetta bara, stjarnan gott lið og ég meina við sem þetta bara Þegar eins og þú segir, þú eru komin í annað 60 með yfir klúri og farið sinni framlíkingu, hvað gerist þau okkur í framlíkingunum sinni? Bara, þú veist, við erum búin að vera að henda þessu leikinn við svo móti Keflavík Þú veist, þetta bara löngu komið tíma á okkur að stíga upp þegar við löndum í svona aðstæðum Við erum kannski að læra eitthvað smá núna, kannski komið tíma á það En þetta bara, já, bara virkilega sátt með sigur Það hefur geggjað á yfirri svona, en það var tæft, en sigur sigur Þið færið svona ennær stjörnunni í þess að þriðið seti væntanlega reynd og glátt markmið þig okkur Já, þetta var svona, þetta er svona stórt skref í heimavalla baráttunni Þannig að þetta er bara, þetta er rosalega mikilvæg sigur fyrir okkur Og líka bara því að við erum ekki búin að spila alveg boka besta svona Jú, komið fjóra sigur í röð en samt ekki alveg sáttir, fyrst mér